Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati Allah, pada malam ini saya ingin mengajak para jemaah untuk merenung seketika. Kita berpuasa ini adalah untuk memperbaiki akhlak kita. Dengan memperbaiki akhlak, ia dapat menimbulkan keinginan-keinginan yang baik dalam diri kita, kehendak-kehendak yang menginginkan kebaikan untuk diri kita dan bagi diri orang yang lain. Dan di antara sikap-sikap yang baik yang mungkin lahir daripada madrasah Ramadan ini, iaitu latihan yang kita bentuk untuk diri kita selama sebulan ini, adalah sikap suka tolong-menolong dan bantu-membantu di antara satu dengan yang lain. Dan inilah merupakan tuntunan, dan ini merupakan perkara yang ditekankan oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang amat pemurah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan lebih pemurah daripada bulan-bulan yang lain. Seperti mana digambarkan, kana ajwada bil khairi minar rihil mursalah. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih pemurah, lebih banyak melakukan kebaikan seperti angin yang berhembus pada bulan Ramadan yang mulia ini. Sehingga kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang meringankan bebanan saudaranya, sesungguhnya Allah akan meringankan bebanannya di dunia dan maupun di akhirat. Pada bulan Ramadan ini, semua amalan dilipat gandakan oleh Allah. Pada bulan Ramadan ini, diibaratkan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bersedekah. Banyak ganjaran bagi orang yang ingin melakukan kebaikan, mencari kebaikan. Seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedekah yang paling utama adalah sedekah pada bulan Ramadan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda juga, siapa yang memberi makan kepada orang yang berbuka, baginya pahala sama seperti orang yang berpuasa tanpa Allah mengurangkan sedikit pun daripada pahalanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah juga bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah berhenti memberi selagi mana kita tidak berhenti memberi. Sikap peduli kepada sesama ini adalah salah satu budaya yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hidupnya. Pernah pada satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihadiahkan dengan seekor kambing panggang pada ketika awal penghijrahan junjungan pesuruh alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila diberikan daging tersebut oleh isterinya Aisyah kepada Rasulullah, Rasulullah berkata, wahai Aisyah, adakah ahli sufah yang di belakang itu sudah makan? Aisyah pun berkata, tidak tahu ya Rasulullah, berikanlah kambing ini kepada mereka. Apabila kambing itu diberikan kepada sahabat-sahabat Rasulullah yang berada di sufah pada awal penghijrahan junjungan Nabi kita ke kota suci Madinah, sahabat-sahabat dengan besar hati menghabiskan makanan yang diberikan oleh Rasulullah, hanya tinggal kepalanya sahaja. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Aisyah, apa yang tinggal wahai Aisyah? Aisyah pun berkata, ya Rasulullah, yang tinggal kepalanya, tapi badannya habis ya Rasulullah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yang habis kepalanya, yang badan itu tinggal. Apa yang tinggal? Amal jariah kita, sumbangan kita yang telah kita keluarkan bagi orang yang memerlukan. Benda ini akan mengikuti kita sampai ke akhirat kelak sebagai tambungan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jemaah yang saya hormati sekalian, hidup ini bukanlah masalah sendiri. Hidup ini adalah masalah orang di sekeliling kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahawa kita ni diibaratkan seperti satu tubuh, memerlukan di antara satu dengan yang lain. Cubalah kita bayangkan apabila kita sedang berjalan dan kita terlanggar batu, kaki kita tersandung batu. Siapakah yang akan bersuara? Mulut kita yang akan berkata sakit,
Bukan kaki kita yang berkata sakit. Bahawa kita ni saling memerlukan di antara satu sama lain. Kalau kaki kita sakit, mulut juga akan terasa sakitnya. Apabila gigi kita sakit, yang lain juga akan turut sakit. Begitulah kita saling memerlukan di antara satu sama lain. Oleh kerana itu, sifat peduli ini adalah sangat dibutuhkan dalam keharmonian kehidupan seharian kita. Nabi SAW pernah berkata, bulan Ramadan ini adalah bulan kesabaran, bulan untuk kita memberi makan kepada orang yang lain, ya, dan berilah mereka walaupun dengan sebutir kurma ataupun dengan seteguk air. Ini adalah bulan untuk mengeratkan kasih sayang di antara kita dengan orang yang terdekat di antara kita. Dikumpulkan daripada banyak hadis-hadis baginda kita Nabi Muhammad SAW, sikap peduli ini, sikap saling membantu dapat memberikan kebaikan yang banyak dalam kehidupan kita. Di antara fungsi, ya, tolong menolong ini dapat menjauhkan malapetaka, wabak yang sedang terjadi pada hari ini yang kita takuti. Mudah-mudahan dengan kita memulakan hari kita dengan kebaikan, Allah menjauhkan wabak dan musibah ini daripada kita. Dan sifat pemurah atau suka bantu-membantu ini dapat menjauhkan juga penyakit, kesusahan hidup, dan juga mungkin doa-doa kita yang berat yang belum dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah Rasulullah SAW pernah bersabda, siapa yang meringankan bebanan saudaranya, Allah akan meringankan bebanan hidupnya. Dalam arti kata yang lain, Nabi SAW bersabda, wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sesungguhnya Allah itu akan meringankan bebanan seorang hamba selagi mana hamba itu meringankan bebanan saudaranya yang lain. Bebanan ini bukan hanya berbentuk dari segi keuangan, dari sudut nasihat, memberikan motivasi, kesabaran bagi orang yang sedang ditimpa kesusahan, selagi mana ia atas dasar nama kebaikan, ya, amalan itu dianggap sebagai sikap bantu-membantu dan tolong-menolong di antara kita. Para jemaah yang saya hormati sekalian, saya berharap dengan kedatangan Ramadan ini kita dapat mengurangkan sifat-sifat egois atau pentingkan diri sendiri, seperti mana Nabi SAW pernah menganjurkan kita untuk berlaku ihsan. Apa makna ihsan? Melihat kesulitan orang sama seperti melihat kesulitan diri kita sendiri. Mentelah lagi pada waktu virus ini, banyak saudara-saudara kita yang mungkin terhalang bekerja atau dibuang kerja. Jadi inilah waktu terbaik bagi siapa yang mampu untuk memberikan sokongan dan bantuan kepada mereka. Mudah-mudahan dengan sifat pemurah ini, ibadah kita lebih mudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memandang kita dengan pandangan rahmat-Nya, dan juga kepada diri kita dan ahli keluarga kita. Dan ini menjadi Ramadan yang terbaik dan ibadah yang terbaik yang pernah kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari saya, wabillahi taufik wal hidayah, biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.